Kɛ ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mi nɛn ɛ jɛ ruac kɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ kä Jubɛ kä thilɛ kumɛ mi ruac. Denɛ kä luc bä. Kɛ ɣöö kɛnɛ kɛɛl kɛ kɔn ni kɛ Bentiu ni ɛ wänɛ mɛnä. Kɛnɛ kɛɛl kɛ kɔn ni kɛ Eastern Nuer ni ɛ wänɛ mɛnä. Lakin la buɔ̱n nɛnɛ nɛ ja̱a̱ŋ ti tekä Bentiu ti ci kɛn ti kɔn tekɛ mɛckilɛ. Ja̱a̱ŋ ti tekä Eastern Nuer ti ci kɛn ti kɔn tekɛ mɛckilɛ. Ja̱a̱ŋ ti kɔn tekɛ mɛckilɛ kɛnɛ ja̱a̱ŋ ti tɛnɛ rɛy Bahr el Ghazal ti. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ ti tɛnɛ kä Jubɛ ti. Palɛ ti te kɛɛl kɛ kɔn ti. Ciɛ mëë cuɛ kɔn tuɔɔk kä run mëë kɔn ji̱ Fangak. Ca kɔn nä tɛ̈t kä tuŋɛ. Ca wuni kɔ diaal, ca ŋuɔ̱t, ca män diaal, ca lom, ca pek kä social media, nɛn kɛ kɛ. Tɛ̈t tɛ kɔn tɛ la te kɛɛl kɔ kä Fangak. Cu commissioner kɛ pen nä. Cuɛ kɛ rol, cuɛ kɛ go̱o̱r buɔt, cuɛ kɛ naŋ tuŋɛ. A ba kɛ wä jɛ kɛɛl. Mi wanɛ ko̱r tɛɛr. Ɔnɔ mɛ nɛ, ciɛ confusion kä kɔn. Ko̱ŋän la̱r ji̱ yɛ. Mi kui̱ kum jɛ wä nɛ tɛkɛ mal mɛ tɔ̱ŋɔ te thi̱n. Kɔn bä mal mɛ go̱r wä banɛ nhɔ. Lakin banɛ mal nhɔ ko̱ wä luɔ̱c nɛ na. Ba kɔn luc, banɛ na luc. Dee kɔn luc, banɛ na luc. Bi kum jɛ nɛ na la. Kar ka hali gar, kä bɛ thuɔ̱k rɔ kiɛn gar. An län bi kum, bɛ mal in di̱t, bɛ implement. Lakin mual a näk kɛn kɔn, ni ram kɛl kɔn. Bi la wi̱i̱n kɔn. Ca kɛ näk kɛ ŋa̱ ja̱a̱ŋ, ca kɛ näk kɛ ŋa̱ ja̱a̱ŋ. Kä pal nɛ kɛ nɛ kɛ Bentiu ni ɛ wänɛ mɛ. Kä pal nɛ kɛ Eastern Nuer ni ɛ wänɛ mɛ. Kɛnɛ kɛɛl kɛ kɔn nɛ kɛ Rup kɔn ni ɛ wänɛ mɛ. Tekɛ kɛɛl kɛ kɔn nɛ kɛ Koc County ni ɛ wänɛ mɛ nɛ. Tekɛ kɛɛl kɛ kɔn kä mi cɔal ɛ Koc ni ɛ wänɛ mɛ. Tekɛ kɛɛl kɛ kɔn kä mi cɔal ɛ Panyijiɛɛr ni ɛ wänɛ mɛ. Tekɛ kä Mayɔm. Tekɛ kä pal nɛ kɛ. Ai, ja̱a̱ŋ di go̱r kɔ ni ja̱a̱ŋ di ti ni kɛ Bahr el Ghazal ti. Canɛ kɛ dee mɛr jɛ. Okay? Kuɔl, la lar jɛ la ma mal, ɛmɔ tekɛ Junub, kɛ di juany ni ɛ kɛl. Mal tɔt ɛmɔ ni ruɔn ni ɛ kɛl kɛ. Mi wa kɔn nɔɔran, banɛ kɛ nɔɔran, bi na rɔ nyɔk biɛt. A bi dee ɛ thiaŋ gaari ca wun wä nä kä Jubɛ gaari. Ɛ thiaŋ gaari ca wur jäŋ nä gaari, kä Bahr el Ghazal gaari. Ɛ thiaŋ gaari ca wur jäŋ nä kä Bentiu gaari. Ɛ gaari thiaŋ ca wur jäŋ nä kä mi cɔal ɛ rɛy Lɔkä, kä mi cɔal ɛ Pangak, kä mi cɔal ɛ Ayod. Okay? Banɛ rɔ thul ɛm lɛ banɛ, banɛ wur jäŋ lɛ nä kɛ Jubɛ kɛ luc. Okay? Kɛ kɔn gaari ti kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn tekä Jubɛ. Nɛn gaat kɔn tekä nɛ kɛ gurumni. Mɛ ca wi̱c kɛ ji̱ a ji̱n wut Nuɔ̱ɔ̱rä. Kulɛ riɛr kɛ carɛ yun mi nan kɛ wäär. Ba i̱ päth ni kɛ ni ba kɔk diaal ba kɛ wä, ba kɛ wä. Ɛn jɛn wä ba i̱ duey kɛn wä ba i̱ nä. Kä ja̱a̱ŋ la bä kɛ bä riɛr nɛ kɛ nyɛn wä bi nan kä canɛ kɛ la pa̱th ni. Okay? Kɛ ɣöö ɛ rup inan thilɛ kamera thilɛ ŋu. Ci ja̱ŋ käp dee dee duŋni käp in group dee dee bieyni kɛ woc dee dee ŋo̱r dee na biɛt. Okay? Dee kum go̱o̱r gaari ŋa̱n inä ran ŋa̱n inä ran ca Junub inä ŋuk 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 ŋuk. Okay? Ayɔ mi ca ku rɛɛr ni pa̱ny ni kɔn. Ca degree yuɔr piny mɔ nak mɛ nak kɛn a Nuɔ̱ɔ̱r kɛn a Nuɔ̱ɔ̱r. Dee ku tuɔɔk Taban Deng Gai kɛnɛ Kiir nɛ kɛ nyɛn presidential inan. Okay? Dee ku tuɔɔk Riek Machar kɛnɛ ŋa nɛ kɛ nyɛn gueth inan. Nɛ rɛ ku wä tin di̱i̱r. Lakin kua̱r kɔn ba kɔn jiö tɛn a malä ɛŋu mi lar ti tɔŋ kɛn ba wiek ciöt, wiek ciöt yɛn päl ja̱ŋ ja̱ŋ. Dee na wiek ciöt yɛn päl. Lakin dee na lät kɛ piny, dee na lät kɛ piny. Kɔn tɔn canɛ nhɔk. Kɛ kɔn thi kɔn duŋ lɔaac mɛ manɛ. Okay? Thi kɔn duɔ̱ɔ̱r mi tɔŋä bi te lɔcdan mi tɔŋä banɛ car a banɛ lɛr kɛ lɔcdan thilɛ. Nyin kɔn diaal kɛ open kä social media. Ɣän ci yakɔ nɛn bä nɛ kä gat kɔn mi ca wee kap kɛ ko̱r kɛn run ba ko̱r ka̱m kumɛ. Ba rɔ kɛn jɔl kɛ wuɔ̱ɔ̱k kɛ jɔ̱ŋ path. Kɔn kumɛ kɔn ɛ ben nä cuɔ̱ŋ kɛ mec nhial nyuɔ̱th kɛ mec di̱t nhial. An den bi kumɛ bɛ rɔ ku pɛr pɛr. Kä bɛ ŋa̱c ɣöö ŋän ta̱a̱ kɛ ko̱r mi a ben ɛ rɔ rial kä. Kɛ mi canɛ yɔ dhɔm kum canɛ dhɔm kanɛ juma din kanɛ lɛl kanɛ wulɛl canɛ yɔ hanɛ mac a tɔw ɛŋu mi dee pen ɔ banɛ juɔc. Lakin canɛ nhɔk banɛ juma jɔl kɛ wuɔr. Kɔn dee Riek Machar kɔn dee ben na yɛn SSPDF yom bakɔ ben bia lay yɛn dial bia lay bia lay yɛn dial bia lay. Ɛn gueth bi kum bi ray wa nɛy di kɛn ben kɛn ba bi lay. Okay gɔaa yɛn hu kuanɛ mi lɛl nɛ kuanɛ mi lɛl nɛ. Ruac mi lɛr in wuni a thuɔ̱k. Ci bi la wi̱n kɔn kɛ ciöt Riek Bim. Ci bi la wi̱n kɔn kɛ ciöt Riek Gai Kodiaŋ. Ci bi la wi̱n kɔn kɛ ciöt Dɔlɔr ma pay nöŋ kä Great State of Upper Nile. Panɛ kɛn tɔ diaal tɔ. Luɔ̱c nɛ ni na bɛ ra̱. Okay? Biɛ la ji̱ ja̱ŋ bi dun la käpi biɛ la ŋuɔ̱ti. Ba ila jiɛ kɛ ja̱ŋ bɛ i̱ käp ni mäth bɛ i̱ ŋuɔ̱ti. Ɣän nɔ ɣän nɔ ɛŋɔ bi kum bi ra̱a̱c ha̱a̱c gaar kä ɣa̱li gaar mi ba rɔ kɛn thuk gaar bi ji̱ wi̱i̱ muɔ̱n kɔŋ bikɛ nin. Lakin mi bɛ kän canɛ lɛl. Okay? Kɛ can te mi wee nɛnɛ a rot an kɔn nuɔ̱ɔ̱r ɛ thilɛ ja̱ŋ nɔ. Rup kɔn in täämɛ ni thiäŋ ɛnɛ kɛ ja̱ŋ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r ca rɔ jɛn mi kɛɛl ni cak luɔ̱ŋ. Bi ja̱ŋ jɛ jɛn kɛ kɛɛl kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ Nuɔr bɛ wä jiäŋ wä jiök a yɛn ja̱a̱ŋ ka kɔn gaari ya kɔn lɔŋ gaari. Ba jiök wä jiäŋ wä ma gat ma kä dee kän cakɛ yak di ma kä kuäärun nyuɔ̱n. Bia muɔ̱ŋ yɛn ja̱ŋ bi jɔak wä yom. Banɛ nyieny wä banɛ mar a tin di̱i̱r ni muɔ̱ŋ i̱ ko̱r miak ken com ni. Kä ko̱r ɛ jɛn ɛmɛ kul pälɛ. Ɛ jɛn ɛmɛ kul pälɛ. Ruac mi nyi ruac go̱r wula riɛn walɛ mɛnɛ. Thank you.